Jɔwä mɛn wëë kä yɛn ɛ diaal ti la Nuäärä. Ciɛ mani kɔ diaal, nyiɛ mani kɔ, gua̱ni kɔ diaal, kɛ dee mani kɔ diaal tin buɔ̱m buɔ̱m tin tɛ̈r kɛ ko̱r ɛn tämɛ rɛy wecdan ki ta̱ŋ. Cɛ jɔɔc ɛ gua̱a̱n ɣöö ci ko̱ran cɛ wee gua̱a̱. Min dee kulɛ la̱r yɛ ɛnɔ kɛ jɔw pay nuŋ. Ci dämani kɔn cikɛ jɔw jakä nuŋ nɛnɛ. Yɛn cuarɛ kuak, cuarɛ kɛ kuäk. Cuarɛ kuak, cuarɛ kɛ kuäk. Kɛn kuak tɔ̱tɔ̱, kɛn guäthin kɔn la kɔn li̱w thi̱n. Liŋɛ jɛ jɔw mɛ gɔaa. La̱rä jɛ nɛ kɔn diaal ɛn ɣöö kuak cuarɛ kɛ kuäk. Ci diet kɛl cɛ jɔw cɛ yɛ jakä nuŋ gua̱thdan, gua̱th la na li̱w thi̱n. Jɛn gua̱a̱th kuakni. Jɛn ɣöö yɛn ko tɛrɛ jɛ ɛ thilɛ kuak ti kɛn yɛn kɛ kuak tɔ̱tɔ̱ la na li̱w guäthdiɛn. Min dɔ̱diɛn wec gua̱a̱r, dhɔr cɔal i̱ Täŋɔ, mi ruac kɔn tämɛ cɛ pɛn, cɛ pɛn tetdɛ dan kɔn Nuɛri. Ca bi ku lat ni mi wee mɔ, gua̱th cɔal ka Abuɔl, cɛ pɛn ni thiaŋ. Mi ji̱n wi̱i̱nɛ kä Akadɛ, wi̱i̱nɛ, ɛnɔ, kä wi̱i̱ ti kɔ̱kiɛn ɛn tämɛ tol jɛn. Nɛmɛ dɛr wee kä yɛ. Banɛ jɛ kä yɔ.